kayo ni Alisa. Talaga, Manong? Maragsakan ka para ka... Agbla-blaga nga rin. Braga mo. Natinag mo dyan si... Nagwag. Sura po. Maragsakan ka para kanya. Katuan mo itadin ko. Kapot asensado ako, may turad yun, kaya masidag kanya. Idinto nga di agri-gri katak, at pulos adida kasit gan. Nay, anya ka din dahi tanay bagbaga, mading ko. Agpay sumat, Manong. Iba indak akabsat. Kapot sa anak kaadal. Sa anak akas kada kayo adi adal. Saan nga agpaiso dahi ta, ading ko? Saan ka humamot nga agsao iti makapasakit? Gapot awan, madi nga intention ko, iti umay ko dito balayo. Ibagbagak lang tagpayso, Manong. Saan mo kaya ti makangagitisaw? Saan mo nga ulitan ti umay dito balay? Isa. Ay, lakay, uray anya pa'y ti inararamid kan kadagiti kakabsat mo. Saan ko makakasta ti panagsasaon kadakwada? Talaga mo't siguro ang maragsakan ni Manong mo, kamakita na kat asensado kan. Kapot asensado akon, may turad akon nga sitgan, kasta. Kat, anya ngay nga rod, rumbang ko maamaragsakan ka. Taisudan amis mo ti umasidag kan ka. Saan ka paragsakan, Elisa? Kay kayat ko pa'y adidak as-asitgan. Pakitaam latan ida iti nasayaan, lakay. Pakabsat mo mat ida.